Kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv daim video no kuv hais support rau cov neeg nyob teb chaws vam meej xws li teb chaws Amelikas, Canada, nim no uas Fab Kis mus rau Australia. Kuv daim video no kuv hais kuv cov phooj ywg, kuv cov kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws vam meej uas peb mus nyob rau lub teb chaws zoo, yog zoo ces nws ua rau uas nws kuj muaj ntau yam pub rau peb nyob nyuaj siab. Qhov no kuv yuav los qhia rau nej tias muaj ib lub tsev kho mob nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Los Tsuas zoo tshaj plaws. Lub tsev kho mob no yog ib lub tsev zoo heev ua rau cov peb cov neeg laus muaj zog na, kuv qhia rau nej na, muaj zog. Kuv yuav mus qhia rau nej na. Lub mic tsis tshua zoo lawm, lub mic tsis zoo lawm ces ua cas yuav tsis tshua hnov lus, tab sis qhov twg tsis tshua hnov los nej zam txim pub rau kuv na. Kuv yuav mus qhia nej me ntsis. Lub tsev kho mob no nyob qhov ntawm no. Nej ntsia qhov no na, nej ntsia qhov no na. Nws yog ib qho muaj nuj nqis kawg nkaus rau nej. Nws yog ib qho chaw muaj nuj nqis kawg nkaus rau nej. Qhov no xwb xam maj pab tau kuv tus npliaj vwm no. Kuv pab tub nyob hauv, kuv pab tub nyob hauv lub fais, ces lawv mus nyob hauv lab hauv kas tau 10 xyoo xwb yog. Ces nej xyuas hauv kuv tus Facebook qhov uas peb taug kwj ha na, peb mus nce roob peb taug kwj ha cov ntawd lawv caum tsis laib kuv. Lawv caum tsis laib kuv. Qhov lawv caum tsis laib kuv vim qhov hais tias kuv yog ib tug neeg phaj tav, kuv nyuam qhuav phaj tav xyoo 2019, 2020, 2021 kuv phaj tav peb zaug lawm. Tab sis tam sim no kuv cov me nyuam lawv tsis yeej kuv, lawv tsis yeej kuv vim qhov tias muaj lub tsev kho mob no zoo heev. Tam sim no kuv los muab xav hais tias yog lub tsev kho mob no, yog lub tsev kho mob no yog ib lub zoo heev. Nim no ua cas peb mus no kuv cov me nyuam caum tsis laib kuv ces peb luag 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 lawv tias au, koj laus npaum koj cas peb caum tsis laib koj. Qhov nws qhov twg no yog qhov no nej ntsia na. Nws qhov tsev kho mob yog nws mus los tag hnub tag hmo, puas yog? Ib xyoos nkaus, ces qhov no ua rau nws uas, qhov no ua rau nws uas nim no ne, ua no ne, ces lawv thiaj caum tsis laib nws. Los yog dog dig na, lub tsev kho mob no zoo tiag tiag ho. Kuv los muab xav tias, 100 phav dollar tsis laib os. Kis mus no a. Yog yooj yim, tsis yog yooj yim os. Kwv tij neej tsa, ne, heev tiag tiag. Ces qhov no, ne, yog nej tsis ua zoo saib nej tsis paub, ua zoo saib thiaj paub na, kwv tij neej tsa na. Tseem tshaj caum npua teb, tseem tshaj uas nim no, tseem tshaj caum kauv, tseem tshaj caum npua teb. Heev npaum ntawd, ces ua rau cov me nyuam lawv thiaj caum tsis laib kuv na, peb mus nce toj nqis tog lawv caum tsis laib kuv. Nej txhob lam thuam hais tias ua, kuv mam los xav tias ua lub tsev kho mob no, ua cas yuav zoo luaj. Tsev kho mob no yog, Tej no los yog dog dig na kwv tij neej tsa. Qhov no nws tseem zoo dua qhov uas kuv poj niam xa tau ib qho khoom nram Meskas los rau kuv. Tus no zoo nkauj, tus no zoo nkauj tab sis mas kuv xav hais tias nws xa tau qhov khoom rau Amelikas rau kuv, kom nws hais tias txhob no los, kuv xa qhov khoom koj tias nws qhov tus mas nkhaus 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 ib qho no yom. Kuv hais tias tsis laib, tsis laib. Ntshe yuav swb lub tsev kho mob no. Ces kuv xav tias qhov no tsis khwm, tsis khwm na. Qhov no tsis pab kuv dab tsi ne, nws tsis pab dab tsi ne, rau qhov tias koj hws twb tsis tawm ne, koj hws twb tsis tawm ne, nws yuav cas pab tau koj. Tsis muaj qhov rau koj uas nim no uas yuav txhawb nqa koj lub zog. Yog koj mus ua ib lub rooj zoo li no, thaum koj laus lawm, koj lub zog tag lawm, rau qhov tias peb nyob nyob peb nyob ces tseem ceeb tshaj plaws na, tseem ceeb tshaj plaws yog koj cov khoom noj na. Koj noj cov qaib pha na, koj noj cov npua pha na, ces ob yam no yog ob yam yuav ua rau koj lub cev no loj sai. Thaum nws loj sai ces koj cov leeg no yuav mos heev. Kuv mus nyob rau teb chaws Amelikas, kuv mus ntxuav tes kiag xwb kuv txhais tes zoo li no. Kuv mus ntxuav tes peb hnub xwb dawb paug ntshav khiav yeej kuv tus huab. Ua cas cov dej no zoo li no? Kuv tsis tau luag. Nej saib kuv cov duab mus rau Amelikas me, dawb paug mos nyoos xwb tiag. Zoo npaum Fab Kis thiab os, noob Suav tuam no yog khav theeb kawg nkaus. Kuv los txog teb chaws no zoo li no tab sis ho khov kho no. Ces kuv nyob teb chaws no na, kuv hais nej na, noj mov luj na, lub tswv yim no tau los ntawm leej twg? Lub tswv yim no mloog zoo zoo, koj txhob hais tias koj tsis xav saib. Koj tsis xav saib, koj tias nws nyob li ntawd xwb, koj yuam kev lawm. Niaj hnub nim no kuv noj mov yog lub ntim luaj no xwb na, kuv hlais rhe na, yuav tsau thiab tsis tsau kuv tsis quav ntsej na. Koj txhob muab ib tug ncej puab qaib no rau kuv, kuv tu siab tshaj rau koj na, kuv tsis dag koj li na. Koj txhob muab ib tug ncej puab qaib no rau kuv, kuv tu siab na. Koj muab ib qho zaub tsuag, koj muab ib qho no ntsev, ib qho pias thaj, ces koj muab rau dej ib qho kua txob ib qho kua maj naus, ces ib qho zaub tsuag, ces koj muab ib tug tauj dub, ces koj muab ua no ib qho qhiav, ib tais mov ntse dej. Qhov no yog qhov pab tau npliaj vwm, ces tais mov luaj no xwb, tab sis npliaj vwm puas rog? Nej ntsia niag yuag nkas li no xav rog los? Xav rog, kuv noj 10 hnub nqaij qaib nqaij npua khav neb xwb ces kuv tus no ces no tab sis mas kuv txog txog siav, kuv ua pa nyuab nyuab. Ho yog kuv noj mov txij no, kuv noj mov zaub tsuag, kuv noj qhiav, kuv noj cov no xwb ces kuv ok, kuv mus qhov twg los tau, yog ib hau tshuaj na mog. Koj yuav noj kom zoo koj lub siab ces koj lub plab no yuav loj, koj lub cev yuav nchi, koj yuav tsis muaj zog, yuav ua rau koj ua ua loos na mog. Qhov no yog ib hau tshuaj, ib hau tshuaj tseem ceeb na mog, kuv qhia rau nej, qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Kuv muab tham phij viam ces nej yuav tsis paub, tab sis tsam no kuv hais qhia nej tias ua cas kuv cov me nyuam thiaj caum tsis yeej kuv, vim qhov kuv exercise txhua txhua hnub, txhua txhua hnub qhov no kuv nce. Qhov no nej cov neeg nyob rau teb chaws vam meej na, kwv tij neej tsa na, nej cov uas nim no uas puv puv pham pham na, yog lo lus Hmoob zoo zoo nkauj zoo mloog yog puv puv pham pham, nej cov no nej nce qhov no nej nce tsis laib na, vim qhov tsis yog yooj yim na. Nce qhov no siv zog qhov nej na, qhov no na. Yog kuv laus lawm tam sim no kuv tsis tuav qhov no tsis laib na. Thaum cov hluas, cov hluas mas nce hlo xwb, cov hluas na, nce hlo xwb yog. Tab sis tam sim kuv laus lawm kuv nce hlo tsis laib na. Kuv yuav tsum tuav, nws exercise txhua txhua hnub. Heev tsis heev kuv yuav luag vau no na, heev npaum no xwb los mas. Nws siv zog heev ne, nws siv zog heev. Koj taug kev xwb mas tsis pab koj li na. Yog leej twg na, xav kom muaj zog yuav ua li ua no, tawm hwv zoo kawg. Ho lub ne nej tuav es khiav no na, nej tuav khiav lub no tsis pab ne, npaum li lub no, lub no pab tshaj, lub no pab tshaj na. Ua tas ib puas yam tsav, qhov no los ua, qhov no los ua na, qhov no los ua na, qhov no los ua na. Nws ua tas ib puas yam tsav na. Tawm hws tiag, kuv ua no xwb kuv twb tawm hws tiag. Qhov no ces twb ua rau koj ceev faj, twb ua rau koj ceev faj, koj twb ua no, koj twb ceev faj, tsam hnub no ntxeev ces koj ceev faj ces ua rau koj lub cev ntsuj. Ces koj twb ua no. Ib hau tshuaj, kuv tawm hws kiag. Ib hau tshuaj zoo tshaj plaws na kwv tij neej tsa, tsis dag nej. Xyov yog vim ua li cas hnub no lwm xav lwm tias qhia kuv cov phooj ywg. Nyob li kuv muaj ib tug kwv thiab, los nws kuj, kuv ntsia nws kuv hlub nws kawg vim nws ua loos, yog nws ua loos ces nws tsis muaj zog. Qhov no na, qhov pab tau nej sawv daws mas yog qhov no, qhov no mas yog number ib kiag na. Ua no xwb kuv tawm hws kiag ne, kuv tawm hws kiag. Thiab peb mus nce toj nce taug ces kuv pab tub caum tsis laib kuv vim qhov lawv nyob saum tsheb, lawv nyob saum rooj, lawv nyob saum rooj ntaub rooj ntawv, lawv nyob saum tsheb, ces lawv caum tsis yeej kuv, peb luag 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 luag. Peb sib ntsib dua na, hnub muaj dab tsi mas saib dua na mog.